Быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа оскуолаҕа киирэр оҕолоох дьон төһө харчыга оҕолорун тэрийэн ыыталларый? Таҥнар таҥас үөрэх тээбиринин онтон даҕаны атын оскуолаҕа ирдэнэр тэрил сыанатын билсэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Сотору кэминэн оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор, ону тэҥэ быйыл саҥа бастакы кылааска барар оҕолор балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр саҥа үөрэх дьылыгар үктэниэхтэрэ. Онтон биллэрин курдук, оскуолаҕа үөрэнэр оҕолоох төрөппүт эрдэттэн бэлэмнэнэр. Маныаха быйыл сыана хайдах халбаҥнаабытын билистибит. Рюкзактарбыт минимум 5 мөһаахтар кыралар. Онтон хаама улааппыта 2 тыһыынчаалы бааллар. То детский кедалар 5 мөһаахтан 8 мөһаахха бааллар. Туох кыргыттар туфлялара тыһыынчатаах, тыһыынчаттан тахалаах, тыһыынча кимэһээх Сыана алын кээмэйин ылан көрбүппүт холобура маҥнайгы кылааска барар кыыс оҕону 12 тыһыынча солкуобайга, онтон уол оҕону 6 тыһыынча солкуобайга тэрийиэххэ сөп. Мантан көстөрүнэн кыыс оҕолоох төрөппүт икки бүк ороскуоту көрсөр эбит. Онтон дьаарбаҥкаҕа сылдьар төрөппүттэр санаалара сыана уларыйыытыгар тус-туһунан. Чурапчытан кэлэ сылдьабыт школьнай базарга. Бу уолум быйыл первый класска киирэр. Бу холобура костюм икки аҥаар тыһыынчалаах эбит. Онно спортивная, уларыттара, рубашката индии курдук ботинка, туох. А так канцелярскайын канцелярскайга эмиэ иһин биэс хас тыһыынча барар ол. Хына диэн Былырыыҥҥы хоотоххуна наһаа улаханнык ыараабатах курдук. Рубашкалар эмиэ тыһыынча, ин тыһын, балтараа тыһыынча ин ровно оннук курдуктар. Таҥас көрө сылдьабыт оскуолабытыгар. Тэ сыана иһин ырахан соҕус эбит. Да то биһи билин школьный курдук. Костюм, вот туохтарын спортивнайдарын, туохтарын костюмнарын, кофталарын. Таҥас-сап, үөрэх тээбиринэ сыаната сыллата тэллэй курдук үүнэн иһэр. Маныаха оскуолаҕа үөрэнэр элбэх оҕолоох төрөппүттэр ордук хармааннарыгар оҕустараллар. Бу түгэҥҥэ кинилэргэ социальнай харалта управлениетын иһинэн үлэлиир элбэх оҕолоох ыаллары өйүүр салаа көмө оҥорор. Үстэн ордук 18 сааһыгар дылы оҕолоох ыалларга государствоттан оскуолаҕа аналлаах тэриллэри ылалларыгар диэн 2009 36 сокуобай сылга биирдэ көрүллэр. Бу манна төрөппүттэр бэйэлэрэ прожиточнай минимумтан кыра дохуоттаах ыаллар кэлэн оҕоҕо пособие оҥоттороллор. Ол оҥотторор перерегистрация диэни бараллар. Ол барар кэмнэригэр кинилэргэ автоматически бу сумма көрүллэр. Биллэн турар, ханнык баҕарар төрөппүт оҕото инники кэскилэ ыраас, сырдык санаалаах, чэгиэн-чэбдик туруктаах буолан улаатарыгар баҕарар. Онон сыллата төһө да сыана үрдээтэр, төрөппүт оҕотун бары өттүттэн хааччыйан оскуолаҕа тэрийэр. Анна Васильева, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.